Ie, a mae pencampwriaeth y dartia y byd wedi cychwyn i'ch atgoffa chi. Mae y Cymro Gerwyn Price ydy'r pencampwr presennol. A nath o chwarae i gêm gynta o'r bencampwriaeth neithiwr yn curo o 2-1 yn erbyn Richie Edhouse. Mae Dylan Williams sy'n rhedeg cyfri Twitter Dat Cymru yn gallu ymuno efo ni. Dylan, bore da. Shmai, bore da, Owain. Gerwyn Price, Dylan, mae o drwodd, ond chawdd o ddim popeth i ffwrdd ei hun neithiwr yna ddo. Naddo, dim o gwbl, Owain. Tybod, mynd mewn i'r gystadleuaeth, fi'n gyda lot o bwysau ar Gerwyn, tybod, yn dychwelyd i'r palas 12 mis ar ôl ennill clws Sid Waddell mewn amgylchiadau, tybod, gwbl gwahanol i be welon ni yn ennill a ddechrau'r flwyddyn, ond fi'n credu welon ni yn ystod y set gyntaf, tybod, lle nath e fethu 6 darten at y dwbl, oedd hi'n amlwg bod ganddo rhywfaint o nerfau, ond diolch byth welon ni perfformiad llawer mwy cyson ar ôl yr ail set. Sy'n ni'n edrych nôl ar y degau tyngedfennol y gêm, oedd hi'n gyfnod eitha pryderus, byddwn ni'n gweud yn ystod y trydydd set, gyda Gerwyn 2 leg i ddim i lawr, ond welon ni'r bwystfil yn Price yn dod i fywyd yn ennill y 6 leg nesaf, oedd yn cynnwys 2 check-out o 130 i gipio'r fuddigoliaeth o 2-1 fel o ti'n gweud, a nawr yn symud trwyddo i'r trydydd rownd fydd yn digwydd ar ôl yn y Dolig. Be nes ti Dylan o'r ffordd oedd yn cael ei herio gan y dorf yn ystod y gêm? Ie, mae'n anffodus, mae'n rhywbeth mae wedi gorfod dod yn gyfarwydd gyda nawr yn erbyn, mae canran uchel o bob gynulleidfa mae'n chwarae tu blaen nawr yn ei erbyn a fi'n credu mae'n amlwg mae'n chwarae ar ei feddwl ond fi wedi sylwi wedi feddylfryd lot cryfach nawr, mae'n rhywbeth mae wedi datblygu dros y flwyddyn diwetha a heb os, fi'n credu y Gerwyn Price o falle 2 mlynedd nôl fydde wedi colli'r gêm na, mae'n credu ni hunan, diwedd mae'n becso pwy mae'n chwarae yn erbyn, a mae o'r farn os bod e ar ei ore, sneb i gyffwrdd ag a sa'n credu fydde fe'n becso rhyw lawer am y gynulleidfa wedyn. Ie, ac yn dathlu o flaen y dorf ar ddiwedd y gêm gyda banner Cymru yn ei ddwylo fo. Gêm yn yr ail rownd oedd hon, felly mae o drwodd i'r drydedd rownd, ond da ni ddim yn gwybod eto pwy fydd i wrthwynebydd o yn y drydedd rownd ar ôl Dolig. Na, dim eto, felly y gêm i'n credu mae'r byd ar te i gyd moyn gweld yw mae'n y bosibilrwydd os fydd Fallon Sherrick yn curo Steve Beaton, a wedyn yn curo Kim Huybrechts, fydden dan ni drydydd rownd yn erbyn Gerwyn a Fallon wedyn. Fi'n credu bod yr profiad gath Gerwyn eithwr wedi bod yn rhywbeth fydde fe'n croesawu. Mae cael ei brofi ar y cam yma yn y gystadleuaeth yn rhywbeth da bydden ni'n gweud yn y marn i petai wedi ennill neithwr o 2-0 heb unrhyw gystadleuaeth. Fydde fe ddim wir wedi dysgu rhyw lawer a falle ddim wedi teimlo bod wedi cael profiad o ware. Felly fi'n credu beth i gwyddoedd neithwr yn wir yn ffocysu'r meddwl ac yn ei baratoi ar gyfer profion anoddach hwyrach yn y gystadleuaeth. Mae'n fwy na un Cymro does yn cystadlu yn y gystadleuaeth lenni. Yn sydyn iawn, jyst sylw i Johnny Clayton. Mae o'n chwarae ddisul yn tydi Dylan? Odi. Yn amlwg ni wedi siarad sawl gwaith yn ystod 2021. Mae pawb sy'n trin a trafod dartiau yn edrych ar y flwyddyn fel blwyddyn y fferet. Felly mae Johnny'n dod mewn i'r gystadleuaeth fel un o'r 4 ffefryn mawr bydden ni'n gweud. A bydd e'n chwarae yn erbyn enillydd Cyn Barry a Roeden Lam. A o beth fi wedi weld lenni, bydden ni'n disgwyl gweld e'n chwarae y llanc ifanc o Iwerddon sef Cyn Barry, ond os welwn ni Johnny'n ail greu'r perfformiadau ni wedi gweld yn barod lenni, un enillydd fydd. Go, Johnny, go. Dylan, diolch i ti am damser y bore yma. Dyna chi Dylan Williams yma sy'n rhedeg cyfri Twitter Dat Cymru. Dwi'n siŵr gai sgwrs arall, mwy na un sgwrs arall dwi'n siŵr efo Dylan dros yr wythnosau nesaf yn ystod pencampwriaeth dartiau y byd.